Ntawm no yog nyob rau uas Xais Xoom Npum na, khueem Xais Xoom Npum. Tam sim no lawv qhib rau neeg tuaj ncig ua si. Ntawm no lub roob uas lawv hu tias roob Do Hau na. Kuv nce tuaj txog qhov siab tshaj plaws li na, ntawm qhov kuv nyob Thaib no ces yog qhov lub roob uas siab tshaj plaws nyob rau hauv Xais Xoom Npum li na. Qhov chaw ua si na, txog siav tau tau, zoo nkauj npaum no lawm. Tej roob tej hav no mas tsis muaj hoob tsis muaj ntoo li lawm. Tas lawv muab hu li tias Phù Hổ Lốn na, lus Nplog, lus Hmoob ces muab hu li roob Do Hau na. Ntawm qhov kuv sawv no ces yog nyob rau qhov uas siab tshaj plaws li ntawd, kawg nkaus saum roob Do Hau ntawd. Saib tim no saib rau hnub poob na, lub hnub tab tom yuav poob na. Ho sab pem no ces tig mus rau sab puag nraum uas Looj Ceeb tsaws na, nraum Looj Ceeb na. Sab roob tim no ces yuav tig mus rau puag tim lub roob Phuv Npiab uas siab tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog na. Tim qhov pos huab tim no nej pom huab ntau tias yog lub Phuv Npiab na. Phuv Npiab roob uas siab tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog na. Ho lub zos yog nej pom zos nyob puag tid ces qhov ntawd yog uas lub nroog Xais Xoom Npum na, nroog Moos Cab na, lus Hmoob ces hu Moos Cab. Tam sim no lawv muab pauv ua lus Nplog hu ua zos tshiab lawm, muab hu li Mường Anu Vông no na, Anu Vông no na lawv hu na. Lub zos tim ntawd los roob tsuas zoo nkauj no na. Ok, peb sib ntsib no xwb, zaum mam li rov qab ntsib nej dua na.